Ad d-ɣaleɣ cwiya. Leḥbab-nneɣ, atmaten-nneɣ, ad ak i d aɣ-d-ittwalin s umata anda ma tellam, azul d aḥmayan fell-awen, ansuf yes-wen ɣer daki, ɣer taddart n Tirwal, daki deg At Wasif. Ass-agi wwiɣ-awen-d amedyaz-nwen i tḥemmlem, gma-tneɣ Rabeḥ At Ḥama, ad as-iniɣ ansuf yes-k a gma-tneɣ Rabeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid, daɣen i tikkelt nniḍen aql-aɣ nemlal-d, mkul ma k-id-mlileɣ s lferḥ d ameqqran. Wass-agi aql-aɣ di taddart n Tirwal, aql-aɣ deg yiwet n tqacuct, la nettwali akk lɛerc n wasif, syagi nwali akk tuddar i d as-d-izzin. S lferḥ d ameqqran ay ak-id-nemlal ass-agi, deg umkan-agi i mi qqaren Ṣṣemɛa, di taddart n Tirwal, nwehha ɣer At Wasif, yal tudrin ad d-tettwalim, ama si Tgemmunin alamma d Zaknun, Tiqicurt, Tigemmunin, At Sidi Ɛetman, Zaknun, Tiqicurt, Tiqiḍunt, Wad Ṛeḥman, Zubga. Zubga, Zehlul, Tizi Letniyen, At Ɛebbas, Larba n At Wasif, Ayt Tudert s tudrin-ines irkulli, At Bumehdi, Timeɣras, At Ɛeggad, At Ɛebdelali, leḥbab-nneɣ, nettsellim yakk fell-asen, ṣaḥa lɛid-nwen. Yewwet-d uqerruy, yiwen umeslay, yewwet-d kan akka deg uqerruy-iw. D acu-t a xuya Saɛid? Xaṭer kečč dayem txeddmeḍ-iyi l'improviste i txeddmeḍ. Deg uqerruy yewwet-d umeslay n umjaḥ. Amjaḥ. Lemtel-nni n umjaḥ i bɣiɣ ad i-t-id-tawiḍ a gma-tneɣ Rabeḥ. Tura, yella yiwen lemtel akken s teqbaylit, qqaren-as: win ijaḥen yertaḥ, win yeɛmren d acu i d-yessuli. Win ijaḥen yertaḥ. Win yeɛmren d acu i d-yessuli. Win yeɛmren d acu i d-yessuli. Ak yeɛfu Rebbi. D awal. D lemtel d awal. Ihi, imi fat nebder-d amjaḥ, ass-agi ad nehder ɣef jyaḥa, ɣef tejyaḥt. Ad nziɣzef awal. Ad nziɣzef. Ad nziɣzef awal, mebla ccek, keččini, aṭas i tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ di jyaḥa, di tejyaḥt. D ṣṣeḥ a xuya Saɛid, tura, ma ad d-tiniḍ amjaḥ-agi, axaṭer nekkni, amjaḥ-agi, d acu i d-iwwin jyaḥa, zemreɣ ad k-d-iniɣ ssebba tella. Akken i s-iqqar Lewnis Ayt Mangellat, ad t-id-yaḍ Rebbi s lxir. As-iqqar: samḥet-as mi yegrareb, muqlet wigad t-issawḍen. Yettma, ma nehder ɣef jyaḥa, ɣef tejyaḥt-agi, ad nehder d acu i yessawaḍen amdan i wakken ad ijaḥ. I wakken ad ijaḥ. Yettma, il faut citer les raisons. Les raisons. Très bien. Ihi, teẓriḍ amaḍal-agi n lɣerba, a xuya Saɛid, ttruḥun iɣriben-agi lɣerba, ttɛicen di tmurt n Fransa, ruḥen Lalman, la Belgique, ur ǧǧin tamurt. U nekkini, aṭas i curkeɣ di nnuba n yeɣriben, iqeddem-itt-id zik Belqasem akked Ɛebdelqader, ttsellimeɣ fell-asen. Yuɣal tkemmel-itt Karima Ǧennad, ttsellimeɣ fell-as. Ttruḥuɣ akkagi comme participant, qqareɣ-d isefra dinna. Yuɣal Karima Ǧennad-agi, ttsellimeɣ fell-as, ad tt-id-yaḍ Rebbi s lxir. Tenna-k texdem les recherches, tufa la première émigration akk i d-innulfan di tmurt n Leqbayel, en 1914, si Larebɛa n At Yiraten i ruḥen les premiers immigrés. Ɣer Faffa. Ɣer Fransa. Ihi, wwḍen, yuɣal ass-nni, mbeɛd ttruḥun, tuɣal ttemɛanaden, ccɣel n tura, ttruḥun arkelli, ccɣel les jeunes-agi akk i yettruḥun. Yuɣal même Ccix Lḥesnawi, ma tmuqleḍ tuɣac-nni d-icna, la ttmeslayen di ssuq, leflani yewwi-d lemlayen. Ihi, wa yettruḥu, ttawin, walakin di lweqt-nni, a xuya Saɛid, tella ce qu'on appelle la solidarité. Tella tegmat. Tella tegmat, ma tsemḥamin, yeɛni, tsemḥamin yemdanen. Tsemḥamin, ma iruḥ yiwen ar Fransa, niɣ la Belgique, ad iruḥ anga llan at tmurt-is, ad t-refden, ad t-ɛawnen, alamma ufan-as-d ixeddim. Akken ad d-iṭṭef la première paye, la deuxième paye, sinin tura, tu peux t'envoler de tes ailes. Tzemreḍ ad tkemmleḍ ad tuɣaleḍ am nekni dagi. Akken i s-qqaren at laxert, am ass ad tgem am nekni, ad tessum akk at ddunit. Neɣ akka? Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu-yak a xuya Saɛid. Itma, tamenzut, ma la d-nemmeslay ɣef wayen i yessawaḍen imdanen i wakken ad jaḥen, i wakken ad tɣerben, ssebba tamenzut d lqella ixeddim di tmurt. D lqella ixeddim, axaṭer di tazwara, mi ara ruḥen syagi, d aɣrum i ttnadin. Yerna di lweqt-nni ma iruḥ ad ixdem, dagi ulac ixeddim, ad yaweḍ ad ixdem di lluzin di Fransa. Yuɣal tura nekni ma netbeɛ taɣect-nni n Lewnis Ayt Mengellat, si lxedma n lluzin s axxam, nezmer akk ad nefhem liḥala n uɣrib amek tella. Axaṭer llan waggad i ixedmen, rran tagelzimt s axxam. Llan kra ad xedmen dinna, ad awḍen, Allah ɣaleb, ad iqqim aseggas ɛamayen, ad yuɣal, ad ittu akk tamurt. Llan kra ad ruḥen ɣer temsalt-agi n tissit, ad iruḥ ɣer jjiḥa, ad ittu imawlan-is. Yuɣal asmi ad t-id-yaf lḥal, kra n lesnin mseḍfaren. Yuɣal yettuɣal-as d leḥya i wakken ad d-yuɣal ɣer tmurt. Axaṭer akken i s-iqqar dayem Lewnis Ayt Mengellat, a s-iqqar ma tuɣaleḍ d cubexlan ad terwu taddart taḍsa. D wakka, d akka, zik, asirem akk n twaculin, c'est un sacrifice, ad sacrifien mmi-tsen i wakken ad itɣerreb, i wakken ad d-iḥami, ad d-iɛiwen tawacult-is s usurdi. U nekkini, a xuya Saɛid, tamsalt-agi n lɣerba, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, bon, nekkini ulac di lweqt-nni axxam ur nesɛi ara iɣriben, ama di tuddar-agi akk n Leqbayel. U nekkini aṭas n tebratin i uriɣ i tulawin n yiɣriben, wala i babaten-nsen, i tiyemmatin-nsen, ad s-arun tabrat i wakken ad siḥnen ul-is bac ad d-yuɣal. U nekkini di lweqt-nni, a xuya Saɛid, aṭas n tebratin, ad as-taruḍ tabrat, mbeɛd ad d-tuɣal, ad k-inin retour à l'envoyeur. Atan ulac-it même pas, ula adris-nni ur t-uriɣ. U nekkni d aɛikan-a, di tmurt-inna n Fransa, mkul tama ad tafeḍ tella lǧiha. Matalan ad truḥeḍ ɣer Saint-Denis, ad tafeḍ dinna ṣṣḥab Micli din i ttilin. Ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ di Clichy, Levallois-Perret, irkelli dɣa llan nekkni ɣur-neɣ ṣṣḥab At Ɛebbas-agi din i ttilin. Cfiɣ dinna, mi ruḥeɣ, ufiɣ-n dinna di Clichy, yiwen qqaren-as passage Berthier, din akk i zedɣen. Yuɣal zedɣen deg yiwen l'hôtel akkenni, llan zik xwali-agi, sɛan les associés, 26 route d'Asnières. Mbeɛd, ayen at 21 rue du Bac d'Asnières Clichy, din i zedɣen. D'ailleurs, win akkenni, le propriétaire-nni, qqaren-as Monsieur Vidal. Monsieur Vidal-agi, ɛicen dinna, yessekru-yasen tixxamin, netta leɛmer izwiǧ. Asmi yexdem l'accident de moto, iruḥ iqqim 9 mois di l'hôpital Beaujon. Wi yettruḥun ɣur-s ɣer sbiṭar, les locataires. Arrac-agi-nneɣ di lweqt-nni ad ruḥen à l'hôpital Beaujon ad t-id-ẓren. Yesɛa yiwet n weltma-s, tezweǧ s argaz-is, leɛmer i truḥ ɣur-s pendant 9 mois ɣer sbiṭar. Ur t-id-tẓuru ara. Ur t-id-tẓuru ara, netta yesɛa sin les hôtels. La d-yekkat ara di tasa-s. Ur d-tewwit ara tasa-nni tamcumt. Tfehmeḍ? Yuɣal a xuya Saɛid, asmi d-iffeɣ, la première des choses i yexdem, yenna-yasen i les locataires-agi n At Ɛebbas, vous avez une année, aseggas sɣur-i ur tettxelliṣem akk lekra. En même temps, iruḥ la mairie de Clichy, yura dinna un testament, belli asmi ara mmteɣ, les deux hôtels-agi ad ruḥen pour l'association i ixedmen la recherche de cancer. Asmi yemmut Monsieur Vidal, ad t-irḥem Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, truḥ-d weltma-s ad tnadi l'héritage. Ad tewret. Ad tewret. Asmi tewweḍ ɣer din la mairie de Clichy, zzaknen-as tabrat. Nnan-as ma tɛeqleḍ tira n gma-m. Nnan-as atan tagi. Yuɣal, nekk s iman-iw mi ruḥeɣ ufiɣ-n dinna l'hôtel-nni la s-ttɛawaden, uqmen-t dinna, c'est un centre de recherche. Yettma yehda-t i wagad-agi yettdawin imuḍan. I wagad yettdawin imuḍan. D geste ameqqran. Yuɣal daɣen-nni tella yiwet akkenni, di lweqt-nni tasuta-nni i iruḥen, llan kra daɣen-nni ad iruḥ ad yeɛreḍ l'intégration. Ad s-yini ad aɣeɣ tarumit. Ad yaɣ tarumit, ad iǧǧal, yeɛni, mi yella akken jeune, ad yaɣ tarumit, Asmi ara yuɣal d amɣar, ad d-yaf taṛumit-nni teǧǧa-t. Axaṭer yella yiwen ɣur-neɣ, ad t-yerḥem Ṛebbi, yella zik yuɣ dagi taqbaylit. Asmi tt-yuɣ, taqbaylit-nni yiwwas ihellek, teṭṭef-it tawla. Deg yiḍ, taqbaylit-nni tekker-d, tessew-as-d zzeɛter, tmuqel arkul d acu i t-yuɣen. Yefka-d Ṛebbi taqbaylit-nni temmut, asmi yezger ɣer dayi ɣur Fransa, yuɣal yuɣ taṛumit. Yesɛa yid-s aqcic d teqcict. Yuɣal asmi yehlek dayi, daɣen teṭṭef-it tawla di Fransa, acu i as-d-tini tṛumit-nni a xuya Saɛid? As-qqar, laisse-moi dormir, eǧǧ-iyi ad ṭṭseɣ. Voilà. Voilà, yuɣal immekti-d taqbaylit-nni. Ini-as, iɛhed-kem s Ṛebbi, ḥaca ma ur ḥliɣ ma taweḍ-as yid-i. Ad uɣaleɣ arma d taqbaylit. Ad uɣaleɣ arma d taqbaylit. Eh, wagi c'est un hommage i tmeṭṭut taqbaylit. Wagi c'est un hommage i tmeṭṭut taqbaylit. Yuklal irkelli. Tuklal, xaṭer ula d zik wagaden ijaḥen, tameṭṭut taqbaylit ad teqqim ad terǧu alma yusa-d. Ɣas akken ad d-yas, ur teṭṭeggir ara. Ad terfed alma yemmut. Ad teṣber. Wagi, yeɛni, tajmilt i tilawin-nni n zik, yeɛni, tajmilt. Hi tajmilt i tmeṭṭut n Leqbayel yuklalen i wakken ad tt-id-nebder. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, imi fat newweḍ, nmeslay-d ɣef jjiḥa-yaki, ami d-newweḍ i wakken ad nerr tajmilt i tmeṭṭut n Leqbayel i iṣebren aṭas. Yuɣal teṣber i lmeḥna, teṣber i lɣerba, teṣber i waṭas n lumuṛ, tuklal i wakken ad as-nerr tajmilt. Yuɣal nniɣ-ak argaz-agi amexluq-agi, asmi yeḥla, ini-as i tṛumit-nni, ad nemsebḍu. Kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is. Sɛan aqcic, taqcict. Yuɣal ass-nni, ini-as d acu ara tawiḍ. Ma d aqcic, neɣ d taqcict. Ini-as ad awiɣ taqcict, kečč awi aqcic. Ass-nni, d'ailleurs, lliɣ meẓẓiyeɣ mi sliɣ taqsiṭ-agi, nniɣ-as ṣafi tiṛumyin, tullas i ḥemmlen ad tent-awin, mačči d arrac. Mačči am nekni dagi, contrairement. Vraiment. Oui. Ihi, di lweqt-nni, a xuya Saɛid yuɣal, yeggra-d di teqbaylit, iɛic yid-s dagi, mi d-yuɣal, armi d asmi yemmut, yeɛni, uṣad d acu i t-yuɣen. Tura, lɣerba di lweqt-nni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ttruḥun iɣriben, ttuɣalen, wa iɣriben-nni n zik ɛicen s ucennay. Axaṭer ma muqleḍ akk igaden yakk yettɣennin di lweqt-nni, icennun tizlatin, ama d Slimane Azem asmi d-iwwi A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ, 1937. Yerḥem Rebbi. Zerruq Ɛellawa, Lɣerba tejreḥ ul-iw. Lɣerba tejreḥ ul-iw, yerna, Ini-as i uɣrib. Ini-as i uɣrib arraw-ik ttrun, et cetera. Ṭaleb Rabeḥ. Ini-as i uɣrib arraw-ik ttrun, tagi d Akli Yeḥyaten. Akli Yeḥyaten, Akli Yeḥyaten. Winat isem-is Ḥasan Ɛebbasi, nettsellim fell-as. Icna-d Ay amsafer, ini-as i umjaḥ ad d-yas. Aṭas n tuɣac di lweqt-nni, tuɣac-nni irkelli, d ayen i ttɛayacen iɣriben. D'ailleurs, ma akini, am Ccix Lḥesnawi asmi d-iwwi taɣect-nni, à Montparnasse, Rebbi rad nkemmel-as. Oui. Fehmeḍ? À Montparnasse, Rebbi rad nkemmel-as. Voilà, yeɛni tura. Le message-ines ata iban, tabrat-is ata iban, tusemma le message transmis. Cwiṭ, cwiṭ, amek i d as-yenna? Cwiṭ d lmektub, cwiṭ d Rebbi t-iraden, cwiṭ d ṛṛay-is. Cwiṭ d ṛṛay-is. Nekkini asmi ruḥeɣ tikkelt tamezwarut ɣer dinna, en 78, ihi ufiɣ-n yiwen umɣar, Micli, qqaren-as Si Ɛemmi Muḥ. 40, ayen at isem-is, 48 ans ur d-yuɣal ara ar tmurt. Seg wasmi i iruḥ si Micli. Iruḥ en 1930, ça fait en 78, ça fait 48 ans. Yuɣal nekkini, ttwaliɣ-t din, iddawar deg yiwet lqahwa dinna, di Levallois-Perret. Yuɣal, qqaren-as 40 rue Victor Hugo. Yuɣal ttqeṣṣireɣ, yuɣal bab lqahwa-nni, yeḥka-yi-d akk liḥala, mbeɛd, bɣiɣ ad t-issineɣ bac ad ẓreɣ d acu i d ssebba n jjiḥa. Bɣiɣ ad fehmeɣ. D'ailleurs, ma ass-nni gma t-irḥem Rebbi, ak-iqqar keččini waqila la yettabaɛ Ɛemmi Muḥ, waqila ula keččini tebɣiḍ ad tebɛeḍ abrid-agi, ad tjaḥeḍ. Ad tjaḥeḍ. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i d ssebba, a xuya Saɛid. Axaṭer acu yeffren deffir, d acu i yeffren. Yuɣal yenna-k nekkini asmi d-ruḥeɣ ɣer dagi, qesdeɣ ad xedmeɣ leṣlaḥ. Qesdeɣ ad xedmeɣ 3 snin, 4 snin, ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ad irfed tawacult-is. Ad refdeɣ, ad aɣeɣ taferka, u ad bnuɣ axxam. Parce que zik aqbayli, l'investissement n uqbayli d taferka. Taferka d uxxam. Taferka d uxxam. Taferka principalement, yeɛni. Taferka, ad yaɣ tayuga, et cetera. Tini tamact ad ikseb, d waki i yekseb uqbayli. Yuɣal ak-yeqqar aseggas, ak-yeqqar akken i s-yeqqar Slimane Azem. Iseggasen ttemseḍfaren. Ak-yeqqar armi d-ufiɣ iman-iw, ur sɛiɣ acu i xedmeɣ. Ak-yeqqar yuɣal wwḍeɣ à un moment donné, a xuya Saɛid. Anɛam? Yuɣal ak-yeqqar a xuya Saɛid, à un moment donné,